Hello, maringphāli khalei. Iwui amingna Yuikhan Chirik. Aja nana iwui YouTube channel li hithāda atam khaishoklaga rākhami chiwui vang nali kachungkha ningshidalei. I hi entrepreneur na, Bangalore li base sādalei, iwui company hi interior kala branding li sādalei. Aja nana hithāda ini khani kashika ngasopam khavai, kala ina tamkhui kahai, iwui mirinli rāshok kahai chi kashika ngasan ngarum khavai nana atam hithāda khaishok khami chiwui vang nali kachungkha ningshi. Arui atam hi ini khani ngasan kaji hi simple sālāka, kha hili kachungkha darkar kasā lei. Simple sālāklaga phap matāthukida mirinli mangā makhavā kaji hi ilila kachungkha samphanghaokida nali share sāngailākhaokida atam hi ngapai kakhuina nawui. Arui ina matui kaji hi pain and pleasure. Ithumwui kuingatokli ini khanina ot akha sāhaora jiakhava, first kuingatokli rākazang hi ot chi pain ka, chikha pleasure khala kaji hi ini khaniwui ningli rāzangshona. Example sāda, nana lairik pāhaora jiakhava, na hi i thāda lairiknao kateokha khangazan sākha mapāngaimana. Khiwuivang khala jiakha iwui kuingatokli chi pain eina thei. Kakaikhava, mapila lairik pāpamda khalei chi khiwuivang da, it's a pleasure for them. It's a pleasure. Akhava kaina hāngkhava, zamkhor manglaga, aria arai shailaga, maphāmana kaji theitheilala sāzatda khalei chi khiwuivang da, it's a pleasure. Athumwui ningli pleasure eina zanghaokida chi masākharana. Kala nana ina phāya kaji theitheilala masāngai kaji chi khiwuivang? Because it is a pain in our mind. Chiwui vang eina ithum hi hili pangapā pamlaga mirinwui shongza hi sheishithui kahai kachungkha lei. Ina khangai pava, nana aja na tamda leika, or ot sāda leika, na khi sāli khala i matheithura. Kha nana sāda khalei chi nawui vang lāka, nawui vang kannai jiakha, turn that into a pleasure. Nana ot sāda leiakhava, ngachang machatlākalu. Na ina samphangda theileilaga, mibingli na khi sāri khala, na, nawui ot chi kathā interest malei khala jiakha, bites athumwui katan chi. Then how they will grow? It's a pain in their mind already. Make it pleasurable in what you're doing it. Nana sāda khalei chi pleasure onkhuilu. Nana ot sāda leiakha hithāda sakchangda kasā eina naoda nawui mirinli kayākha tekhamatei rāshokra. Nana aja pung 8 ot sāda leiakha, shimli unglagala extra effort zanglagala, pung 10, 11, 12, 13, nana effort zangakhava, naoda nali rāshok kaji chi, chi yang, chi phaninghaiakhava, it is going to be pleasurable. And anything that is pleasurable, we will do anything to do that. Kha, if we translate it in our mind as a pain, kayākha, kayākha kannai chi sālala, na iwui kuingatokli pain eina theiakhava, we will always try to avoid doing that. Hina, ina aja nali ngazek khangai chi. So, aja zimikshova, aramai ini mapichaoranglaga, o hi machuksangngai, nawui area bing, nana sāda khaleibing, including your career choice, nana sāngai, na hi pursue sāngaida leida khalei di, leida khalei chi, are you seeing it as a pain or a pleasure? Chi check sālu. Kala, nana, iva hi sāngai, kha pheisā maleimada, kha apong maleimada, kha hithāda, kha hithāda. Pain eina theilei na. Ungshok kaji saklāka. Na singer lapai, musician lapai, artist lapai, start seeing it as a pleasure. Nana sāda theishap akhava, hānghai sāda, if there is a will, there is a way. Alright, ningshishihaira nawui atam hiwui vang, hili khani thaklāk eina samphangluishitra. Nana kachikathā apongli ngazekngaikhala kaji chi leida leiakhava comment sāmilu, kala chiwui maramli ini khani thuklāk einala, or shampat einala ngazekngaiya, ina theisāakhava. Ina makathei area akhava, I am very sorry. I am not interested in telling something which I don't know about it. Have a nice day. Nawui mirin, kala nawui shongza, kala taida khalei zimiksho ringphāmeiranu. Thank you so much.